Haji Mizan ga Miza Haji a we mamui yawha yawnyu malung yawha bui mame lo. Thomine Miza ma Haji e ga ko ino domodo e tiko ja o tiko lo e na ha dali ma lo. Ahu ba ayo Miza bie dudu Haji za ti ga jo o me di. Hona tino kula nge ayo Miza ha hum bui o de ka se e le me shu shu o shu o i me di. Ina hum bui i ku nge jo ayo Miza hu ga ti ji ja nga le hu ga u she le e o ayo Miza u ku ne ha hum bui o ja pyu ni de ka ge o. De ka ga na ayo Miza shi ka me le nu o ayo ti ga te i ko che hu la o la ha che ta ni jo. Ko jo lu e jo u chi chi shu shu le na ayo Miza ha hum pi o o la o. Ha hum pi o o la ga ya mo nge a le ayo Miza shi ka me le nu a ayo ha hum pi ne pa o la nya nga le nu o ha hum ayo ne pa di se le le na ha mi ye. To na ha na ayo Miza hu wa e ne o. Ha hum ma ayo ko se la e le da la ga tu si de le ba ne i e la nge hu hu ne bi e a na me o bi bi zo shi e me le to lu e ne di. To e ne na a le to tha e si le nga e Haji za ha hum bui se nga le pu za de za ga i o le ayo Miza to e o bi za ga i. To bi za ga i na pu za de cho a e ayo ti a te ho ha hum ayo e bui se nya nga le e o a bo ha hum le cho myo myo ne. Hui na a nu a yam hui yam la hui mi khong hui khong e long ti long u zo zo ma ti mo u o ti nong cho ha ti la ko se za. Ko nge jo sa pha ti a mi khong hui khong e sa pha hu wa e ne o. U zo hu mo ha di se nya ga mi khong ti pa bi u lo ma le e ne. To e ga ko hui ya ga nge jo cho ha yo wa na lu ti a ti pu ti pu i kho kho long hui long mo ni na mi ne ti ga i ma u le pu. Hui na a bo ha hum mi khong hui khong cho myo do ti ga nu ma ha ti ga gu o jo u mi ne. U ho ma ga nya ma gu jang gu o mi che to ma sha o gong ba o i ma di. Hui i na long hui long i ku nge jo u zo zo ma hui mo ha me a hu o ba nga le jo ga ya mo o cho gu le o na ho pho le no u hu nge jo ayo gong hui ka pyo thong tu o a bo ha hum ga pu e na ga pu e nge jo gong hui ne u zo zo ma hui mo ha me o thong tu e ma di. Ko ne u zo zo ma hui mo thong se o shi ma di. Hui na a bo ha hum ga nya lo nga le e o mi hong za de do to lu lu la ji o song pha cho myo yo shu ti myo ha myo ne o me di. A bo ha hum u zo le cho myo yo shu myo ne o mi khong ti pa a bo ha hum bi ne o bi u long o me di. Le ino ja la e ga ko ko hu ga ja ku na ji me a kha yo ko yo ti ko lo e ja da le o na ha pha e nga ga bi o ko ti tam we tha o lo.